parpan ng tek, apo lapen aso lapen karjong kang thir amen pen amen. Niligitsing hon korte lapen ang jiratu. Nilinang litum kado ko via pan ning arong parpik pen kardom ng chipilo kardom. Pinike ningkan arjon abutor ang bong kretrok ahempu arnila. Lapen pini arnia pan la son thom Bible ka porhi ang deng do ilitum porhi ta porhilo lapen alam ke lapuson la aprangsi aka porhi ke kichenga kitab pensi ilitum ka porhi ang deng pi kriner kep ang deng so isipen kep an alam laso ang kung along ilitum apan lapuson si ikitan ahud isi arnam Abraham along damla. Halasohud Abraham mamre puadim si kedo. Anke alang litum cingkilo cetanlo ha kejut arnam Abraham apan hirjume pitekangla. Alang lipulo muning anon pu nang lipiso sara uso chupitepo inut auso apan amahang pitekpo pu so ni akaporhiya bangke Paul sangho kang thir kolose asor tumapan kilo akido pensi ilitum porhilo ang deng PEC ang deng so inkora plipen inkoiraner kep an alam La so ang kung along Paul sangho kang thir lapuson si ilitumapan eketan ke kroy arat atum kisung kelak kacicak nang jido alang li mithang mamata ke kroy arat atum aparman kisung kelak punang ulo po bonta alang li pan ajat asod ta perob rure lapen alang li ke klem ji pu akam athege birta ke me chala ke me kapachit thang ji akam patikuk dunde athege alang li ajat non mon e jo la pusan anke donatum birta ke me bangke Look at the thing, hempua birta ke me ang deng pi kep, ang deng so thom kep ra ner kepen, pri kep ra hini alam si ilitum porhila. Laso ang kung along ke, laso alam si ilitum kelong, ahudi si hempu Jesu Christ la penari sang ho atum, ha Bethany damlo, Bethany ke Lazarus, Martha, la pen Mary atum ahem. Hadak si kahumridam. Alang litum apan kiru kethay ji apan Martha bang. Han an kitun ang deng damsi antun lo han tun lo ason alang li sik lo dang la. Ang i chepeklo prub lo insa. Jisu la panasang hutum aprang penle birta ki pi ka li ji arokom men si todam pak kasi Martha bangke ki tong sarmong pen kitun ketang omat chiting labla hala alang li han an kitun bom hud alang li korte alang li bong Maria bangke Jisu adung si ingni dun lun si Jisu lapen asang hutum lapen Lazarus alang litum ason arnam alam pirte alam kachithana hud alang li ke hadak si tot dun lun arju dun bom hapu Martha bangke achithe bang belo ikisik kedang kitun kedang lapu pumat lo api ke alang lian ning che khangon ezi dam ham lo Jisu long dam lo lan
nilibong pahan nilong hanan nang pitun ni panang toinot po ngala so jisu pulo umar tha la pu ke ko pulo ho pulo lang tha nang li sona kam ke klem ki ru ke thaya kam ke klem ki tun ke dang kam ke klem me olo nilitum mo chuta chupi mepo bonta la langli meri chong wai akam da misen chok sen la pen la hello ke nang sot lo atheke ko pilo arnam alam karju donatum la ka do ko ve alam along pen ilitum la ison alam ning chibidam lo na arnam adung kedo arnam alam karju arnam ning ke hanga teng ke klem ke dam la hello pirthea thak ke nang sot nei akam ilitum abang putin ta thang bak bele pirthe ke wang ka li ke mati athe ke do si ke wang la pen ko pilo athe ke ko pilo athe ke la lo arnam ning ke hang ko pi ma la hello athe lo la pen arnam ning ke hang ke ko pilo ilitum alang li dung do nang ji alang li long do nang ji alang li lam arju nang ji alang li hukum ateng si klem nang ji dam nang ji pu hai ning ke hang aling ke klem ke dam le arnam aning nang ke hang dun ji kali arnam aning nang ke dok dun ji kali jo la puson la si ilitum pini hempu eke than alam along pen la ison alam charli dun lo na arnam adung kapate bok nang ji arnam pen ka chingki ka chithan nang ji hello ilitum ke klem vek nang ji akam lo ason ka prek akam anta mesen hingno pupe han an kitun ke hingno pu ke yokta pupe lo mesen lo halata pirthi akam son surita mesen lo bon seta kolo akam bang sia kenang sot neima pu ilitum lang nang ji pang thek nang ji la so teng si ilitum klem nang ji dam nang ji jola puson si hempu ilitum apan pini arni ekethan aprang ahud munir tum thang nat matha the pin pen kachini ne det amunir tum aphanta bohacha ni lason chini ne det bang aphanta bohacha non apirthia hulkela pu ke klem bang ve chini ne pin bang aphange bohachak che det titi hala so hud athege abraham arni la pen ili tum me thanga kaya long matal che thek long lo ke dam tang pen ana ning kana phrange ili tum ta la sona kang hondo bang aphan aluhi chak kasi hala abraham ta hala arnam tum ke wang langli arnam tum si ke wang bu chini ne bon se ta boha chak lo pichulo pijun lo ru thai lo jo la pusat la si arnam alang ni phan hirjume pila alang li piso sarabang uso chupithela donatum mathata ilitum ta las puson akang hon chipedo nang ji bang atuma phan ilitum deng thek nang ji deng hai nang ji ru thai hai nang ji pi mo do ason an pi pejir nang ji chingchom ong vir ong la son si ekachiplang donatum mathape metha ko an man nang li ka chingchom la an lo nang li ka na hok hita la pen ko an man nang li ki pi la an lo nang li ke long thuji la ke a hok alam lo la pen munit aning chikir la boy tema te bon seta arnam akang hon ke chelarle la si arnam abraham aphan le kang hon ason ilituma phanta ing honji arnam abraham aphan le ka matha son ilituma phanta nang mathaji ilitum jongsi kang hon akam klem pulotang te la ilitum ke klem tang akang hon ilitum along nang chirui thuji ko pulo ne ko son lo ne ko man tu lo ne ilitum chi bu thek thek bon seta nang chirui vaccine nang chirui ji kang hon akam na hok de ing bo de
la su akam ilitum ke klem tang kang hon akam ilitum along nang chirui thuji lapen ilitum ning chibidam senang hala kang sai padu alam hempu ekethan atheke birta ke me along ke tok alam Matthew ang deng ping kora pho ang deng so thong kebra isi pen plikara throk an alam along lake kang sai padu hod arnam kopi ko son pen si e kang sai jima pu alam lo hala so alam along ilitum ke long dam ke la puson hempu Jesus Christ la son si ki pu ho neli nang li tuma phan nang than la neli korte atum ang bong akibin ne abang aphan nang li tum ke klem pi a linke neli phan si ne ke klem pi lo pu lang tha ilitum jong si kang hon pen bang aphan rap bang aphan to pulo tangte arnam ting ne la so akang hon akam arnam ting ne ilitum aphan muarni si arni la nang li ke klem akam apot si non nang li neli long nang dodun long po pu nang puji kasi kang hon akam kang jin so akam thek an pen un an pen ilitum ke klem ji aphan bor i lo nang kirsan lo nang la pen Mary Martha Lazarus atum ta Jisu aphan buha chak lo la lang li tum ke chichini tang atum jirpo jirpi atum nasi humri humpat ke dam ke to la ke mesen lo non hala Martha kachuma tha akam abang tha eson ke chok dam de du alang li kiru ke thai ji aphan si mathal buha chak lo non ru thai nang po pu alang li matha lo kamatha ke mesen lo bon seta alang li la kiru ke thai akam pen apot aning chi pasik sak det aning chi pasik sak det lo la pen Jisu adung dam ham si la ne bong aphan han ne long nang toy du non pu anta pu dam det lo kiru ke thai kitun ke dang kichu kijun akam lan ta ke nang sot akam lo bon ta lai he akam ilitum ning arong pensi klem nang ji pasi mutur pensi kam klem rong pulo tangte ilitum ali ke me long le lo han le tu non an le dang non jat le klem non pasi mutur pensi klem rong pulo tangte ke chok chilo kali tangte ha hong akam rid akam hai ke bai punon sokerot punon jada kam le klem si tamilo tanong te ha office along ini luna hut seta ilitum pasi mutur pensi kam klem rong pulo tangte ilitum ali long lilo la si ikam lo puchi chinira ilitum ning arong pensi klem thek nangji klem hai nang po la pen la son hello ke klem nangji ta kapasilur pen kali kapasimutur pen kali ning arong pen kang hon pen si ilitum klem nangji dam nangji la pen bang atuma phanta ilitum buha bosung chak nangji la pen do anason pen ru thai nangji hempu ilituma phan nangge thek dun long abang alang li ilituma phan pharo suri anong e ipiji Jesus Christ aphan rona